Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Felicidades a nuestros amigos españoles. So, denn hebbt wi schon mal Glückwünsche na Spanien, falls von jüm denn doch mal hier eine bi mi vörbikiekt. Wenn wi aver nu einmal bi de Glückwünsch sünd, denn köönt wi Jens Spahn also ok glieks gratulieren. He is nämlich un sien Keerl Vadders worrn oder Vaddersen. En lütten Jungen hebbt se kregen. Twee Keerls sünd Vadders, Vaddersen worrn. Dat geiht jo egentlich överhaupt nich. Aver irgendwie hebbt de beiden dat woll doch nu henkregen un nu müss he sien Posten rümen. Un Kanzler Merz, de hett anschienend överhaupt nich gratuleert, aver de dreiht sietdem düchtig an sien Personalkarussell. Un nu mal en richtige Glückwunsch. Mitarbeiter in Julimaand is en Schaffner von de Düütschen Bahn worrn. De ICE von Sylt na Berlin, de is vör de Affohrt överhaupt nich richtig bestückt worrn. In Hamborg weer denn dat Klopapier all. Hett he denn egenmächtig in Hamborg-Bergedörp den ICE stoppt, is lossuust, de Treppen hendaal neiht un hett irgendwo in'n Supermarkt dree Packungen Klopapier köfft. En Dreeviertelstünn hett dat duert. Goot, he hett sik in Bergedörp villicht ok nich so richtig utkennt, aver dat is doch mal 'ne schöön Geschicht. So, un de künstliche Intelligenz, de köönt wi ok glieks gratulieren. De is nämlich slauer, as se dacht hebbt. In en afgeschotten Beriek hebbt se de KI ene Opgaav geven, de överhaupt egentlich nich to lösen weer. De KI hett dat aver doch schafft, ut düssen Ruum uttobreken, in ene annere Firma intobreken un de Opgaav doch to lösen. De KI, de warrt uns woll noch so mannigmal överraschen. Of dat allens goot is, dat kann ik jo mit mien lütt Portion an natürliche Intelligenz ok nich seggen. Hamborg-Reeperbahn. Nee, nich herzlichen Glückwunsch, ehr annersrüm. En Porsche-Fahrer is in sien besoppen Kopp in sien Auto stegen un losjuckelt. Dat hebbt en poor Lüüd sehn un to Vörsicht einmal bi de Polizei anropen. Op de Willy-Brandt-Straat hett he denn lieks en BMW andengelt. Ünnen an'n Rödingsmarkt is he denn in en Taxi knallt. In besoppen Kopp hett he denn versöcht, wegtolopen. Dat is in besoppen Kopp överhaupt keen gode Idee. Ruckzuck hebbt se em to faten kregen. Un nu hett he allerhand Arger un schall sien Führerschien ok noch afgeven. Aver he hett överhaupt keen Führerschien mehr. Un jetzt kummt noch de Arger dor baven to. Versöök mal, wat aftogeven, wat överhaupt nich mehr dor is. Genauso Jerome Boateng, in Hamborg jo ok noch goot bekannt, also Football spelen, dat kunn he jo. Aver ansünsten hett he sik woll nich ganz in'n Griff. Sien Führerschien weer sparrt un trotzdem juckelt he mit sienen opgemotzten Mercedes dor in München op de Leopoldstraat rüm. Verkehrskontroll, Strafanzeig. Wat hett Boateng sik denn dor bi dacht? Also, wenn ik dat ween weer, denn harr ik en VW Jetta nahmen oder ansünsten irgend so'n unopfälliget Auto un ik weer ok nich op de Leopoldstraat rümjuckelt. Aver, wie geseggt, Football spelen, dat kunn he jo. So, nu warrt dat aver Tiet för Helmut. Helmut, köönt wi ok al gratulieren? Moin, ja, hallo, hier bün ik wedder, Helmut. Nee, keine Gratulation. Ik heff Praktikum maakt bi de DHL. Dat hett jo fröhers eenfach bloots hier Düütsche Post heten, Paketdeenst. Ik glööv, ji weet, wat ik meen. Glieks an'n eersten Dag, Hamborg. Söövte Stock, Fohrstohl kaputt. harr sik eine 'ne Sandkist schicken laten för sien Dackterrass, veer Pakete, dor weetst du denn schon mal, wat los is. Un nu pass op. An'n nächsten Dag Sand in Säck, 10 Säck. Dorgegen weer dat mit de Sandkisten Speelkraam. So, un wenn ji nu glöövt, de Geschicht is vörbi, denn passt man mal op. An'n nächsten Dag Retour. Statt Sand is Kies levert worrn. Nu weet ik ok nich, wat lichter is, Kies rünner oder Sand hooch to sleppen. Avends weer ik fix un fertig. Ik wull in'n Sack hauen, aver mien Chef, de hett mi Moot maakt, hett seggt: Helmut, Kopp hooch, dat schaffst du. So, un twee Daag later, Speelsand, wedder 10 Säck, Fohrstall ümmer noch kaputt, ik wedder dor hooch, nich een Cent Trinkgeld. Also, dat weet ik, de DHL, dat is nix för mi. Egal, wat mien Chef mi seggt. Tschüss, Helmut. Besten Dank, Helmut. Un jümmers an denken, nich slapp maken. Apropos slapp maken. Dat hett uns düütsche Nationalmannschaft bi de Weltmeisterschaft doch wirklich goot henkregen. Also, nu schall Klopp dat hier richten. Also, wi kiekt uns dat mal an. Weltmeister is ja nu Spanien worrn. To Recht. To'n Glück is nich Argentinien Weltmeister worrn. Mann, hebbt de mi opreegt. Opregung is aver nu noog. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.